Toka ake rā ngā, ngā, te rangi tonu hei whakaatu i te mamaetanga. Ngā piki, ngā hiki, whakarongo i te tangi a Tātāriki. Tīmata i runga, heke mai. A Tātāriki. Kua tau. I a Papa Ko Taini tēnei waiata tira mō tōna ngaromanga i waenga i a tātou, mō tōna kore tū ki te matatini. I tahuri ai tēnei kaupapa ki te whakaatu i te pōuritanga, te huringa atu ki te pō o tēnei wahine toa o tātou. Kua tau ngā waewae o Rehua, a Tohu Raumati, tangi ana te tātāriki, kua kore ia e tū i tēnei wā. Nō reira, e whakaatu ana i te pōuritanga o tōna kore tū, tō kore kaha ki te tautoko. Kua hipa kē, ā, kua uru atu rā ki te tatau o te pō. Nō reira, koirā i mea tiki wērā whakaaro, ā, ā, i, i roto anō pea i ngā kare ā-roto e rongo nei mātou, e rongo nei i ahau mō tēnei wahine tino ātaahua nei. Taku tuahine, taku pou kaha, taku kaitautoko, taku kaiwhawhai i wētahi wā. Ka wawata noa nei ahau. Koia te mea tō mai i a au kia hoki ki te ara tika, akiaki i a au, nā runga i tōna kaha, haere hāngai ana ōna whakaaro āna mahi katoa, ka whakapau kaha kia tika ai te rere o tō mātou waka. Mua i te tini mata. Wētahi wā, āhua kotiti nei a Papa Wets me pēnei pea te kōrero āe. Hoi anō, koia tērā e whakakaha ana i a au. Anei te kaupapa. Anei, me pēnei, me pēnā, ā, engari kia titiro ki te kaupapa. Kaua e kotiti. Nui ngā akoranga i roto i tā māua noho tahi. I tino rongo nei au i te mamaetanga, te take kāre i waiata i te rā tuarua, ana i te, te rā tapu. E, mamae rawa. Nō reira, whakaarotia, kotahi noho te wā e tika ana. Ko taua wā rā e puta ai, a Māori mai ai, ā, ngā kare ā-roto i roto i te waiata tuatahi. Inā tuaruatia, ana he kare pea e rongo, nō reira kāre e tika ana kia whakaatuhia, kia tuaruatia, ā. Moe mai rā e te whaea I ngā ringa o te Atua Moe mai rā i te huinga O te kāhui ariki. Ko te ngākau tētahi wāhanga kua riro Kua riro atu, ā, e kore e hoki mai, engari ko ia anō tēnei e waiatahia ana i tēnei wā. Nō muri mai i a ia ko Tarley. Ko ia anō tētahi o ngā pou o tōku rōpū o Te Mātārae i Ōrehu. Arā anō ētahi. Whai anō mō tēnei wā, koinei te wāhanga i tuku atu hei whakarangatira, hei whakamānawa ana i tēnei.